Doğru 1000 diyorsun. papel ne büyük para, ben 1000 papele araba alıyorum. Arabayı alırım, yerim daha iyi. Doğru diyorsun. Bunun, Fiyatlarda ben bir şey yapacağım. bence de bir şey yapın yani, ben buna insan sikmek diyorum. Haklısınız beyefendi. Müşteri memnuniyetim bu. Evet. Tamamdır. O zaman azıcık daha şey yapayım, dur. Burada da tip box'umuz var. Zenci üzerimdeki son 200 papeli verdim. Mazot atamayacağım arabaya büyük ihtimalle, de şey diyeceğim sana. Şimdi ben müşteri memnuniyeti değil mi bu? O zaman amına koyayım böyle firmanın Zenci. Arayacağım, franchise'ı şikayet edeceğim. Haklısınız Ha? beyefendi. Haklı mıyım? Haklısınız beyefendi. Amına koyayım böyle firmanın. Öksürün beyefendi. Haklı mıyım? Öksürün beyefendi. Öksüreyim mi? Evet beyefendi. Sen öksür sen. Öksürün beyefendi. Rüzgar girdi galiba içeri. Olabilir. Ben gidiyorum. Kolay gelsin.